Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Acá gorí mor báiyain ól onorá bekkún aram asó. Ziín niki Malaysia mazé asó de asó, tarálla ekkán breaking news. Hámaka wajib fúniyo cúruttu dóra video last foijjonto. Aziya 19 tarík, 2 mac, 2021, buzí faijjó né? Te onorár breaking news ziyán asé, yían onoráre fúnaibar age onoráre ekkán aññí clip fúnai. 1200 Rohingyare duñrai dibo, muúntu giyar din, ki baror din, muúntu 5 din baade, 23 taríkor din. Yían ki sóiyi, yían to golti, te yían onoráre aññí baade hoiyúm original statement loi. Te yían aññí hoibar age original statement ma ki hoiyé de yían fúnaibar age onoráre ekkán clip fúnai aññí. Clip yían aziya 18 taríkor din maincé endilla uggúa, mani ki hoó, uggúa giya asé de, Ismaila asé de, Ismaila ekkán video bane hóbor translate goijjé. Te yíanor mazé ziín niki Rohingya asé, Malaysiar mazé foul ói giyé adá eddók Rohingya. Te onorá age aññí age clip kán fúnai, clip fúnai baade onoráre aññí incállah original statement ma ki hoiyé de yían hoidím. Tóile aijjar ziyán news eriya, yían de asé Malaysiattú news, Kuala Lumpurottú. Tóile Malaysiar zibá niki immigration kanun asé, 1959 63 zibá niki Immigration Act asé, kanun asé, ibá loiyóre baár decitta ókkol document sára, hono card sára, hono kessú sára táke de óile, visit goittó aiccé, visit visa loi, endilla manúic táki goi, inore wapes dibor Malaysiar full kanun asé. Hétolla Malaysiar immigration zibá niki DG asé, ibár torfóttu tóile Rohingya ókkolore wapes dibolla Bormar ambassador-e support gorí giyé, Bormar embassy de asé loibo hoiyé de hétolla buli, tóile Bormar Rohingya ókkolore tará de asé deport goríbo, repatriation goríbo. Rohingya involved in repatriation immigration, DG yían hoiyé wa. The repatriation program for Myanmar national to return to their country of origins, tóile February mac ibár, Februaryr 23 taríkot. Aijja 17 tarík giyé, 18 tarík goillé, ar 5 din baade Rohingya refugee re Malaysiattú Bormar mazé deport goríbo, repatriation goríbo. Tóile ibár mazé immigrationor zibá DG asé, ibáye hoódde, Bormar de asé zibá ambassador Kuala Lumpurot asé, ibáye Bormar decitta ókkolore wapes loibolla razi óiye. Tóile Malaysia ye hétolla taráre wapes dibolla 23 taríkor mazé, February 23 taríkor mazé kessú Rohingya zinottú no UN or card asé, no kessú asé, endilla ziyólor detention center or mazé ziín by boat loi aiccé endilla manúic ókkol, inore wapes dibolla tará de asé ettefaki óiye. Immigration or zibá Director General asé, zibá Doctor Khairul Dajmi zibá asé, that said the repatriation of Myanmar nation was part of the normal process. Tóile ítarare wapes dibolla zibá niki process goijjé, ibá normal process. Tarare tóile 23 taríkor mazé kessú Rohingyare Bormat dibo en, Bormar embassy gosíbo en hoiyé. Tóile añára uánore clear goittó sai, Malaysiar immigration minister, Malaysiar ehón asé de government, tuáñra maincóre wapes zodi dódde óile Rohingyar ekkán dignity, Rohingyar de asé ze uggúa, ki hoó, refugee ókkolor hók faibo, refugee status fade endilla motabek, tóile taráre do. Ziyánor zoriya Rohingya ókkolottu decór bútore zai double de asé zulumor cíkar bana no fore fon. Zodi Bormaye Rohingyare Rohingya hoi lodde óile, añár decitta Rohingya hoiyóre lodde óile, tóile eçe zaiyóre NVC card dóra no fore fon. Zodi endilla lodde óile, yíanore añára welcome goríyum. Acá gorí mor báiyain ól onorá audio clip ekkán fúnaiyum de yían onorá fúinno. Toi original statement ziyán asé, yían Malay zubanor mazé immigration ottú neelai de yían. Tuáñrar muúntu ziín niki ekkán dóla foto di de asé, immigration or logo loiyóre, yían original statement. Toi ziyán niki Ismail e buzái di de asé, yían óilde Yián original statement yiánoré translate gorí English or mazé maincé neelaiyé dé. Toi étolla bóli hoómodde báiyain ól, aññí honókiyóre attack gorídde yián no, buzí faijjó né báiyain ól. Lekin Malaysiar immigration ottú eçé Ismaile ziín buzái diyé, íin no hoó. Buzí faijjó né? Sóiyi gorí hoói hoómodde aziya 19 tarík, aññí yiánor babote 16 taríkor din onoráre aññí sáf gorí óre video banailám. Toi ziín niki bóki zóki misá hóbor ziín asé, íin tuáñra share bicí goró. Toi ziín niki sóiyi hóbor hoóide íin tuáñra share no goró, no só, buzí faijjó né? Toi Ismaile hotá hoiyé dé eçé, English hoiyé dé eçé, íte zeçé faibó foók, íte English forí zane, no zane, buzók no buzók, aññí yiánor attack no gorír. Lekin ziyán niki hodún 1200 Bormar koum mane ki no hoó, repatriation goríbo hoiyé dé asé, duñrai dibo dé asé wapes. Éçe bútore Rohingya ezzon uddúa nái, buzí faijjó né báiyain ól? Toi aññí tuáñráre statement dahái, eçé dahái dé eçé tuáñra só. Toi eçé Ismaile hodún hoiyé dé, mane ki no hoó, eçé hodún sóiyi asé, hodún golti ende no. Toi golti ki diyan aññí onoráre hoói. Toi báiyain ól, original statement ziyán asé yián tuáñrár muúntu di foóila daháilam dé eçé din yiánoré ekku fúain gorí di, yá sáf gorí óre ekkán ekkán gorí óre dahá zafán gorí óre di. Toi ziín niki molai forí buzí zano dé ítara buzó entú, no zano dé ítararé aññí sirif moksús fán onoráre aññí buzái dir, shortcut or mazé lamba no gorí óre. Buzí faijjó né? Onorá buzí faró dé en gorí óre, buijjó né báiyain ól? Toi foóila cúruttu zibá niki immigration or logo asé uottú, toi éçe leikké dé, mane e habossán nelaiyé dé, mane Rojob macor, mane 3 taríkor din, buzí faijjó niya, 1442, toi Ingrazi macor gona óile 15 tarík February 2021 or din statement yián nelaiyé, yián óilde original statement, yiánoré maincé translate gorí English Minglish ikká uikká banaiyé dé, yián óilde original ek lombor, buijjó né báiyain ól? Yar baade, tarík turík baade tolottú title loi diyé dé dhoóñr dhoóñr gorí ziín niki leikké. Íinor mazé hoódde 1200 warga negara Myanmar, en hoilé warga negara hoóde original bacinda, añára Rohingyare Bormar government e warga negara no mane. Añáráre Rohingya dó no mane, añára Bormar no dó hoói tará, buzí faijjó né? Ziín niki Bormar mazé wapes back goríbo dé manúic asé, íin Bormar warga negara original manúic, Bormar original koum. Buzí faijjó né? Endilla manúic 1200 maincóre mane ki no hoó deport goríbo dé immigration or under e. Buzí faijjó né báiyain ól? Shortcut uottú title or mazé ziyán hoiyé yián. Yar baade tolottú 300 leká asé, 300 lamba, 250 baçí gorí asé. Yiánor mazé ki hoódde abbar aññí hoói. Éçe hoódde ziín niki manúic duñrai dibo dé asé, íinoré hoóñtte duñrai dibo, aziya óilde 19 tarík, muúntu 23 taríkor din nelai dibo, 23 taríkor din duñrai dibo. Te 23 taríkor din duñrai diyé dé hoilé aziya 19 tarík, aijja háilla 20, foóru 21, toccú 22, mane yar baade 4, 24, mane ar 4 din asé dé eriya, 23 din, mane ki no hoó, 23 taríkor din duñrai diyé dé hoilé aziya loiyóre 4 din asé time. Buzí faijjó né? Mane 23 taríkor din nelai dibo, February macót duñrai dibo. Toi baade ítarare duñrai dibo de yián hon system loi gorí duñrai dibo? Ki añçar line e de feçaibo, ki doijjar line e de feçaibo, ki feeling gorí de feçaibo? Toi éçe tolottú hoói diyé de, ítarare duñrai dibar somot ze use goríbo de ziyán niki doijjar line e hodún, Malaysiar hodún navy táki de uá tentara, molai hotá mazé tentara buli hoó. Buzí faijjó né? Éçe lekí diyé, menggunakan kapal tentara laut negara en hoiyóre diyé, baade tersebut yang akan dilaksanakan pada 23 Februari 2021 en hoiyóre lekí diyé tolottú. Buzí faijjó né? Ziín niki manúic duñrai dibo de asé ítarare 23 taríkor din, ziín niki tentara asé, doijjar mazé hodún navy táke, hár ek decór mazé endilla sinno giya táke uá, sói táke, mane ki no hoó, dóla fucák finíyore táke de, onora hoói faró de, deikkó to, ein. Buzí faijjó né? Íin goríyore ítarare duñrai dibo. Buzí faijjó né báiyain ól? Yar baade tolottú aiyó, yían baade onora ehón só, éçe tolottú lekí diyé, yíantu hoi cúr asé, 100, 200, 300, 400, 500, 600, 600 leká asé. Buzí faijjó né? Íin ot mazé ki hoódde yá, uoror gánor mazé hoódde, ziyán niki Jabatan Immigration Malaysiar asé, ítara sáf goríyore hoói dir, mani Jabatan Immigration ziyán asé, ítara sáf goríyore hoói dir de. Te ziín niki manúic foóñsai dibo de asé 1200, íinor mazé UNHCR or card dóijje de endilla, yáto ethnic Rohingya ziín asé, endilla Rohingyar bútore íin nái, íin endilla hoói diye ítara, buzí faijjó né? Mani, éçe yíanor mazé hoói diye de Rohingya luma nái, éçe ethnic Rohingya, yáto UNHCR or card dóijje endilla manúic noó. Toi éçe ziín niki repatriation goríbo de asé, buzí faijjó né, íin ziín niki ethnic Rohingya añára ziín niki UNHCR or card dóijje de, endilla manúic asé, yáto ze hono ethnic Rohingya hoilé, Eçé buzá foribó dui dhoilla manúic asé. Ek dhoilla manúic óilde ziín niki kar dóri boi táikke Malaysiar mazé, yar baade ar dui sór asé dé hudún noya noya buro gorí, ikká gorí, ikká gorí aiccé dé endilla manúic asé, dóra háiye dé endilla manúic asé. Endilla íin no. Buzí faijjó né? Onoráttu buzá foribó, ethnic Rohingya zibá asé, íba ze thaimor mazé, budor mazé dóijje dé, e thaimor mazé Malaysiar government adde immigration hoi fare dé ki íba Rohingya dé íba. Ítarare eri dók, no dók, ítarare mani ki no hók, kemot rakók, ze hono zagat rakók, Malaysiar government hoi fare dé ki ethnic Rohingya mone hoilé ítara UNHCR kard ziyán asé, yían fok no fok, yían no. Buzí faijjó né báiyain ól? Onoráttu sáf gorí ore buzá foribó. Yar baade ítara aró tolottú ítara hoi diyé dé ki, mani ki no hók, ziín niki warga negara Bormar koum wapes bek gorédde asé, yáto oinno ze hono decór manúic óuk, buzí faijjó né? Malaysia ze thaimor mazé azad óiye, e thaimor mazé hodún ítara kanun ókkol banaiye. Buzí faijjó né? Kanun íba hondilla hoilé akta immigrationor kanun 1950 no 63. Buzí faijjó né? Yar baade immigrationor arekkán kanun 1963 loiyóre, mani ki no hók, endilla baár decór ze hono manúic tourist laine aiccé, yáto ham goríbar laine aiccé, eçé Malaysiar mazé ze hono laine aibó aiyók, yáto sur gorí aiccé, zendilla gorí aibó aibók, Malaysiar mazé deri fonjonto táke, ziyónottú niki sóiyi original hono document nái. Buzí faijjó né? Yíanor zoriya ítarare ki gorí fare? Malaysiar immigrationottú, Malaysiar governmentottú, ze hono decór, mani eçé oinno decór hotá hoó no fare, Malaysiar hóbor hoóidde hísabe Malaysiar hotá hoóir. Malaysiar governmente sailé hono uggúa decór manúic Malaysiat asé dé hoilé sóiyi original document sóra, passport sóra, pass sóra táke dé hoilé dóri aró wapes deport gorí fare. Kiyór andare? Moi ziín asé iín mesal dóro. Toi ítara keéngorí nelai di fare, duñrai di fare hoilé ítara original, automatic dóriyoré durma sidá foóñsai di no fare. Mesal dóro, Bormar koum hodún eçé Malaysiar mazé asé, buzí faijjó niya? Toi ítarattú honó document nái, lekin iín Bormar original koum yían sóiyi. Eén hoddén hoilé, mesal dóro, Malaysiar mazé Bormar koum hodún dóijje, toi Malaysiar embassy asé eçé Malaysiar mazé, Kuala Lumpuror mazé, yáto oinno oinno zagar mazé. Toi Malaysiar government age embassy lói ki goríbo? Contact goríbo. Embassy re hoibó, tor decór eggún manúic añárar decór mazé luwat faiyí, ziínottú honó document nái. Eén hoilé, mani ki no hók, ambassador aiyóre, yáto ambassador ttú, embassy ttú honó manúic de feçáiyóre, íinoré check gorí saibó, ói né no. Ói dé eén hoilé, e thaimor mazé ambassador e íinoré ki goríbo? Kobul goríbo, ói iín añár decór manúic, íinoré wapes bek goríyum, aññí loiyum. Eén hoiré gorí. Buzí faijjó né báiyain ól? Toi endilla yíaiyó Bormar ambassadororé ítara Bormar government e íinoré dóriyoré hoiyé de tor decór eggún manúic añárar eçé luwat faiyé, ziín niki sóiyi kanuni honó document nái. Toi ítararé wapes bek gorá foribó hoiyé, ódode Bormar zibá niki ambassador asé, íte kobul goijjé, iín añárar decór manúic, oke, ítararé mani kobul gorílam, ítararé wapes loi zaibólla toiyar así. Eén hoiyé, yar baade Bormar Malaysiar immigrationottú, Malaysiar governmentottú ítarar hañsé cúkuriya yó goijjé. Buzí faijjó né báiyain ól? Yar baade ebbe tolottú 300 leká asé, éçe leikké dé section 6(1)(c), yíanor baade tidak dokumen pengenalan diri eén hoiré lekí diyé. Buzí faijjó né? Toi báiyain ól, aññí molai no hoiré shortcut mazé hoi félai, section 6(1)(c), mani yíanor fisóttu leká asé, yíanor mazé hoódde sóiyi document nái, nizor forisor, nizoré nize forisor fade, endilla honókkan document nái de, endilla manúic dóra giyé, éçe ziín niki manúic dóijje de éçe asé. Yar baade ar 2 lombor mazé óilde section 15(1)(c), buzí faijjó né? Malaysiar mazé deri fonjonto táikke manúic íine honó document sóra. Yar baade 3 lombor mazé section 39(b), eén hoiré leikké, ziyán niki Malaysiar immigrationor ekkán kanun asé, yíanoré golti use goijjé, golti use goijjé, ziyán niki pass lawatan eén hoó, ziyán niki ekkán pass asé Malaysiar mazé solasol gorí fare de, ham horos gorí fare de, pass íbaré ki goijjé, ítara golti sala use goijjé, misá use goijjé, buzí faijjó né? Yíanor zoriya ítararé dóijje, baade étalla bóli ítararé wapes foóñsar. Buzí faijjó né báiyain ól? Sáf gorí oré onoráre buzái di. Furan Rohingya no, 1203 or mazé noya Rohingya nái, furan Rohingya nái, original Rohingya nái, nokoli Rohingya nái. Baade 2 lombor mazé ekkán habos diyé, onorá yíano só. Toi báiyain ól, ekkán habos diyé de, yíanor mazé ki hoódde? Buzí faijjó né? Yíanor mazé hoódde, 2020-r January macóttu dóra cúru goríyoré 2020-r December macór 31 tarík foijjonto yíanor dormiyanor mazé ziyán niki, zibá niki jabatan immigration asé, íbaye dola goijjé. Buzí faijjó né? Ki dola goijjé de? Jumla furafuri bekkúne 37,038 maincóre dola goijjé dóriyoré jabatan immigration, zibá Malaysiar immigration department asé íbaye. Buzí faijjó né? Toi iín ki warga asing baár decóitta manúic ókkol, koum ókkol. Buzí faijjó né? Toi 37,000 mani 38 manúic ínor mazé Indonesiar kom asé dé 17,002 manúic, Bangladecítta asé dé 5,040, sorry, 5,450 manúic. Buzí faijjó né? Yar bade Bormar, uargane gera ari Bormar manúic asé dé, Myanmarorttú aiccé dé endilla manúic asé dé 3,322 manúic. Zin Bormar, buzí faijjó né? Yar bade Thailandottú asé dé 2,358 manúic, Pakistanottú asé dé 1,493 manúic, yar bade oinno oinno decóttu, buzí faijjó né? Oinno oinno decóttu no hodún asé ódode. Yar bade ziyán ki tahún 2019, mani 2019 mazé furafuri hoduggún manúic dóriyóre dola goijjé hoilé Malaysiar immigrationottú 59,114 manúic dóriyóre mani ítara ki goijjé? Dola goijjé, íin ódode oinno oinno decór manúic. Buzí faijjó né? Toi ítarare ódode wapes, mani ki nohó, de félaiye, ítarare foóñsai de félaiye, íinore ziín niki dóijjil 2019ot. Buzí faijjó né báiyain ól? Toi yar bade ar tolottú dhoilla bodoilla leikké, mani ki nohó, goto bosór loiyóre ar mani ki nohó, 2019 loiyóre 2020 mazé hoduggún dola goijjé dé hoilé, eçé tolottú lekédde, 2020 mazé luwat faiyé dé dola goijjé dé bekkúne, mani ki nohó, mani 37,308 zon, yar bade 2019 mazé dola goijjé dé bekkúne furafuri sorry, 59,114 manúic, buzí faijjó né? Yíanor zoriya aró mani ki nohó, dhoilla bodoilla mani ki nohó, tolottú leikké, eçé aró córkotor mazé hoódde, Malaysiar governmentottú zibá niki Bormar ambassador asé, buzí faijjó né? Toi ítar cúkuriya adai goijjé, hár ek decór mazé ehón corona virus ókkol soledde, yíanor mazé mani ki nohó Bormar zibá niki ambassador asé, íte ítar decór hodún maincóre wapes bek goríbolla buli óre kobul háiye dé yíanolla Malaysiar immigrationottú cúkuriya goijjé, íin ki nohó leikké tolottú. Buzí faijjó né báiyain ól? Toi yar bade ebbe tolottú aró dhoilla bodoilla hodún leikké, iín honó edduggún zoruri endilla no, buzí faijjó né? Toi yían leikké de hone hoilé onora tolottú soóiya. Toi hone leikké de yían hoibar age onorare ekkán hotá zanai dito mone hoódde báiyain ól, toi ze Ismillah Tismillah asé buli hoór, toi íte hóbor hoóde iín sóiyi hone golti hoó, toi iín aññí nize hoi no fari, aññí ítare attack gorí diyé no, lekin ítar ekkán tuáñrare clip fúnai de, yían bade ítar clip aró asé, endilla hoiyé de aziya, mani goto haliya 18 tarikór din, buzí faijjó né? Toi iín aññí no hoir, iín aró lamba cura no honai, osol original ziyán asé yían fúnai de video lamba ói zaibo buli, yá óddo video lamba ói giyé goi. Buzí faijjó né báiyain ól? Toi aññí hoidé uán, tui zodi sóiyi original buzái, original statement ziyán asé, yíanor mazé ziyán hoó, mesal dóro Molai zubanor mazé ekkán statement nelaiye, yíanoré zodi English or mazé translate goródde hoilé, Molai zubanor mazé zendilla sóiyi sóiyi hoiyé, endilla English or mazé translate or mazé hámaka ekká gorí óre bec somoi zagói hámaka. Buzí faijjó né? Bec somoi yían, ekká gorí bec somoi yían óiye de yíanor zoriya maincóre buzái dibar somoi zodi tui ki gorór, bec hom buzái dór. Zendilla niki uottú tuáñrare hoilam, buzí faijjó né? Eçé Ismaile hoiyé de ki, ziín niki manúic loi zaibó de asé, Bormar ambassador e mani kobul gorí háiye, ikká háiye, ukká háiye, toi Rohingyare kobul goríba ín hoiyé, buzí faijjó né? Toi onoráttu buzá foribó de eçé habosor mazé ziín hoiyé, 1200 manúic ín uargane gera Myanmar, Bormar, buzí faijjó né? Rohingya koum ziín asé, ínore Bormar honó department e, honó koume uargane gera no mane, ar wapes bek dedde hoilé yó mani ki no loibó, buzí faijjó né? Dhoilla bodoilla, ikká ikká dhoilla bodoilla, bout dhoilla bahana dibó. Étolla buli óre Malaysiar immigration ottú no hoóde ki, ziín niki UNHCR or card asé de endilla manúic, yáto card no dóre de endilla manúic, yáto ethnic Rohingya, ínor bútore duníttu ezonó nái. UNHCR or card no dóre endilla manúic, yar baade ethnic Rohingya duníttu honikka nái, ziín niki asé, ín uargane gera Myanmar, Bormar original asól manúic ókkol. Buzí faijjó né báiyain ól? Onoráttu yían buzá foribó. Toi étolla buli hoódde, acá gorí onora buzí faijjó. Video yíanore bec bec gorí óre share goró. Tuáñttú zeddún group asé, ínor mazé Malaysiar bútore bekkúne zano, Malaysiar mazé eddúk manúic foul ói giyé. Óne Rohingyare de feçaibó de, de feçaibó de, de feçaibó de, endilla hoór. Eçé ziín niki hoiyé de yíanor mazé furan Rohingya nái, noya Rohingya nái, ziín niki eçé card faiyé de endilla manúic ó nái. Yar baade hodún ziyól goli giyé de Malaysiar mazé goto bosór 2020 mazé aiyóre, yáto 2020r age, endilla maincór bútore yó nái. Buzí faijjó né? Ítara eçé statement or mazé no hoó, uma honókkanor mazé no hoó. Buzí faijjó né báiyain ól? Acá gorí onora buzí faijjó. Onoráttu zodi endilla sóiyi original hóbor lage de hoilé Malaysiar original statement or mazé ziyán hoiyé yían zodi tuáñráttu zainto mone hoó de hoilé mumkin añár Rohingya ARSA Supporters YouTube channel zibá asé, ibá óite ar uggwá Rohingya Reality TV hoi añár YouTube channel asé, dunúare subscribe gorí bell icon sibi diyóre rakó. Añí video tulibar sáñte sáñte Onorár hañsé añí otometik bídiyo íba foóñsi goi fán. Yar baade ziyán niki esthetment asé, yián óilde zibá niki Dato Indara Khairul Zaimi hoiyóre asé íba, buijjó né? Khairul Zaimi, íbar nam, buijjó né? Khairul Zaimi, buijjó né? Toi íbar nam Dojmi no, buijjó né? Zibá niki giya Ismaile hoiyé, Datu Khairul Dojmi hoiyé, Dojmi no, buijjó né? Íbar nam Khairul Zaimi en hoóde, buijjó né? Daimi, eçé tolottú asé, immigretionor boro, buijjó né? Acá gorí buzí faijjó onora. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.